Karbi Anglong ahavar lake thengpi thengphrang pen danglok Arlong Sangti pen Kaike Kilirsing Anglong kelang setame abolon dopik hangjang. Bonta Socheng Dhenta constituency penang an adim along quarry atum harlong kepanghang pen ajok inglong arlok arje abolon nangheno-et tanglo. Bangso aputhak KAAC kachari atum pen mathaponsi Forest East Division a DFO Bikram Singh Rongpi, AFS ahin pen kedo-an a quarry kanghaponji aphan kedamtang Vosik niphai 6 arni hukum alo RS Gandhi Quarry ahemphu Animesh Kapoor aphan setame bangso ahukum alo paleponlo. Lahenlo RS Gandhi mate Animesh Kapoor kaike kapatihurnut aharlong quarry lo, lang-iktha. Ahok Parkup Pahar Forest Range keparlo Panimara RS Gandhi Stone Quarry ahemphu Animesh Kapoor abangke DFO Bikram Singh Rongpi aphan chot kalisi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan setame kelangplot abangphu ajok KAAC kachari atum aphan arimunpo paklangsi kaphere riangthek chepaklanglo. RS Gandhi aharlong quarry along arnibang jopedap harlong kepanghang mate blasting ajok rong arat asai kachotiki ahidi ajo anta panahok-et khangjanglo. RS Gandhi aharlong quarry ahemphu Animesh Kapoor amethang aphan chot kachematha lok pen aningkanvang hidi sai kachotiki arat aphan thangnat kamatha kavedet ajok rat atum abangke kesung thektik ansi nangdokoklo. Bangso ajok kedamtang Jakhong niphai 15 arni sai kachotiki arat atum do-an chelangsi Angjokpani Police Station along RS Gandhi Quarry mate ahemphu Animesh Kapoor aphan lamhoi pidam. Langdamlo pulote bangso RS Quarry abangke Environment Clearance mate EC setame apor litanglo. Lapen non amat ke bangso RS Gandhi harlong quarry abangke aron re pensi harlong panghangbomlo. তেওঁলোকে ভাবিছে যে যিখিনি ক্ষতি হৈছে ধানৰ, প্ৰত্যেক বছৰে আগতে প্ৰায় 20-25 মোন, এতিয়া 2-3 মোন পায় আছে। মানে পানীৰ এই খেতিৰ যি মালিকসকল আহিছে, তেওঁলোকৰ লগত কথা পাতিলে আপুনি ভালকৈ গম পাব। এই কথা পাতক, দেৱেন বাখৰা, কিষাণ বাখৰা। কওকচোন। আমাৰ মানে যিটো পানীমৰা কুঁৱাৰীৰ পৰা যিটো শিলখহনীয়া, শিলবাৰী যিটো নালা নৰ্দমা আছে, আমাৰ পথাৰেদিয়ে পাৰ হয়, পানীটো ইফালেদিয়ে যায়। আৰু সেই শিল বালিবিলাক আমাৰ পথাৰত থকাৰ অৱস্থাতে এতিয়া আমাৰ আগতে যিটো 15-25 মোন, 20 মোন পাই আছিলোঁ, এতিয়া আমি 2-3 মোন ধান পাব লগা হৈছে। আমি আগতে তেখেতৰ অফিচত গৈ পেলাই অৱগত কৰি থৈছোঁ, জনাইছোঁ। আজি আপোনাৰ প্ৰায় 4-5 বছৰমানে হ'ব, কিন্তু তেখেতে কোনো গুৰুত্ব দিয়া নাই। সেয়েহে আজি উপায়হীন হৈ পেলাই আমি কাৰ্বি আংলং আন্দৰপানী থানাত আজি এটা দৰ্খাস্ত হেৰি কোৱাৰীও 21 মে'ৰ পৰা আজি যোৱাকালি পৰ্যন্ত, আজিও 7টা বজাত চাগে এতিয়া ব্লাষ্টিং কৰিব। প্ৰত্যেক দিনে 7টা বজাত ৰাতি দিয়ে, 3টা, 4টা, 5টা ডাঙৰ ডাঙৰ ব্লাষ্টিঙে দিয়ে। আৰু যিটো ব্লাষ্টিং কৰে, ৰাতিৰ ভিতৰতে এইটো ব্ৰেকিং কৰি পাহাৰৰ কিনাৰত এটা কেঁচাৰ বনাই লৈছে, সেই কেঁচাৰতে মাৰি পেলাই, ফিল কৰি পেলাই সদায় এতিয়া খেনচোৱা ক'ৰবাত ট্ৰেইনত, ট্ৰেইনত ক'ৰবাত ক'ৰবাত পঠাই দি থাকে। তেওঁ Bangso alam abangke KAAC kachari atum lapen DFO Bikram Singh Rongpi setame chini pame. Bonta kopi athesi RS Gandhi harlong quarry aphan harlong kepaphurlongbomlo. Bangso along forest asai kam atum kacherapdun doma mate bangso RS Gandhi a quarry along sorkar kachari atum aphi pen karjapdun abang kedokok ajok tong lapu-an department lapen KAAC aphan anta kelangplot ma. Ajat le pu setame RS Gandhi aharlong quarry aphan abangke non amat KAAC kachari atum ahin pen setame kanghapdamji aphan ajakong avedetlo. News report, KTV News.